Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan tameddit-agi, ur tessuli temlilit n ddabex uḍar n les 16e de finale la Coupe d'Algérie, neɣ taxbuct n, donc la Coupe d'Algérie, gar la JSK akked l'USM Lḥerrac, deg unnar n Nelson Mandela, di Lḥerrac, lḥaqiqa Lḥerrac, Maison Carrée, yeqreb ar Maison Carrée, nessen amkan-nni. Qqaren Berraqi, mais d abrid kan i ten-yebḍan. Mais lḥaqiqa, di Lḥerrac i turar ass-akini la JSK contre l'USM Lḥerrac, akka i d-ffɣen ɛla kulli ḥal. D annar, am annar akini n Tizi Wezzu. D acu kan ara d-iniɣ, tamezwarut ad d-iniɣ, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ taneɛzit tafsut. Akka s-yenna, s-yeɛfu Rebbi, xas akken d amuddur, yedder, Lewnis Ayt Mengellat i d-yennan takini, i d-yennan wakini s lmeɛna ɣef kra n leḥwayeǧ nniḍen, mais nezmer ad t-id-nawi ɣef leḥwayeǧ am tikini. Ayɣer? Axaṭer tura d timlilit tis tlata i texṣer la JSK tin ɣer tin. Tin ɣer tin. Timlilit tamezwarut d tin i d-yellan gar-as akked Lahli. Tis snat d tin n l'USMA, dakini, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Tis tlata d takini. Donc, d acu ara d-nini? Lmeɛna-s tarbaɛt n la JSK ur tessawaḍ ara ad terbeḥ, ur trebbeḥ ara. Yernu ticki amyurar ifi tettkel mliḥ la JSK, tewwi-t-id bac ad tt-isellek, d amenṭag ameqqran yettwassen, ad yettraṭi les penalties, ad irraṭi apenalti akken i yexdem ass-akini, donc Meḥyus. D acu ara tḍemɛeḍ nniḍen? Akken yebɣu yesɛa lɛilm n Zimbabwe, ur d-tizmir ara kter n wayakini. Ad d-tinim turar, turar la JSK, nwala ttazzalen, ttempassin, xeddmen kra n les actions d lɛali-tent, cebḥent, mais mačči d ccbaḥa i s-irebbḥen, s les buts i s-irebbḥen timliliyin. Ad s-yeɛfu Rebbi i Franck Dumas, Franck Dumas, imi t-nesteqsa dakini deg unnar umenzu n novembre, nenna-yas ma tesɛiḍ kra n weḥbib daki i Tizi Wezzu, ɣef ara tettekleḍ akka, yenna-yas aḥbib-iw nekkini d les buts akked les victoires. D tiki kan i d aḥbib-iw. Donc, tarbaɛt, ma trebbeḥ d lɛali-tt, ma ur trebbeḥ ara, ur telha ara. D acu n weɣbel, tura iɣeblan imi ahat llan daxel, bien sûr, kul ma txeṣṣer akka iɣeblan ad rennun, xaṭer kul yiwen ad tt-ittarra ɣef wayeḍ, kul yiwen ad as-iqqar i wayeḍ d kečč yestehzan, kul yiwen akka, kul yiwen akka. Ad taɛer bac ad d-teffeɣ di lḥala-yakini i tekcem la JSK, malheureusement. Donc, d acu ara d-nini? Attan texṣer ass-agi diɣenni. Donc, ur ẓriɣ ara nekkini d acu ara d-rnuɣ menɣir le commentaire kan akka kan, s lemɣawla, nniɣ-awen tlata, jamais deux sans trois. Malheureusement, mačči d tirbaɛin i tent-terbeḥ, d tuxṣarin i texṣer. Donc, la JSK éliminée en Coupe d'Algérie. D acu i s-id-mazal tura? La Ligue des Champions africains. Ur umineɣ ara ad tɛeddi la phase des poules, xaṭer akken teẓram le niveau ar wanda yewweḍ, ur umineɣ ara, ad s-iṣɛeb timlilit i d-itteddun, imahat contre les FAR, ad teṣɛeb. Ama d akini, ama di Lmerruk, d tarbaɛt iǧehden mliḥ, tarbaɛt n les FAR n Lmerruk. D acu i d-mazal? Championnat n Muludya n Lezzayer attan tuẓ mliḥ ar zdat. Donc, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu ad tessexṣer Lmuludya, u tesɛa une avance d tameqqrant, yernu tesɛa tlata temliliyin leɛḍil. Donc championnat, il faut pas rêver. D acu tura? Ilaq la JSK ad texẓer meilleur classement, le meilleur classement possible. Tamezwarut ilaq ad tuɣal ar gar tneggura, bac akken ur d-yettili ara weɣbel diɣen i lxuf ɣef la relégation, ncallah ur d-tḍerru ara. Donc, u diɣenni ma tessaweḍ ad tfak di lpodium, d lɛali ma tessaweḍ, mais akka, imi ara twaliḍ lḥala akkagi, aṭas n leḥwayeǧ ilaq ad as-beddlen di la JSK. Llan kra n yimyuraren cuffen-asen aqendur aṭas, qqaren, akka, wwin-t-id dihin, wwin-t-id dihin, wwḍen-d, ur zmiren ara ad azzlen. Nwala-ten ur zmiren ara ad azzlen, ur ssinen ara ad passin abalun. Imi ara ipassi abalun, ad t-iwwet am wakken ẓẓay ɣef uqejjir-is bac ad s-t-issiweḍ umeddakel-is. Amek i tebɣam ad tḥerrek l'attaque neɣ ad iḥerrek le milieu? Llan kra mazal-iten, c'est vrai, ǧehden, ttuxamen, wiyiḍ soit ur ssawḍen ara le niveau sur le plan physique, soit ur ssinen ara. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Diɣen apassi tiswiɛin nettwali, llan kra n yimyuraren ad ipassi abalun, ad t-ifk i l'adversaire. Ɛinani, acuɣef? Axaṭer ur yessaweḍ ara ad yessiweḍ abalun i umeddakel-is ar tama nniḍen. Donc, sur le plan physique, vraiment, la JSK txuṣṣ, xas akkenni l'USM Lḥerrac, c'est pas un foudre de guerre akken qqaren, mais quand même, Lḥerrac tura teḍmen s yiwen le but, teḍmen la qualification. D ayen kan ara d-nini. Teḍmen la qualification, mbeɛd texdem une tactique défensive à outrance, neɣ kac ḥaǧa, win ad lḥeqq yeswi la JSK tezmer ad texdem. Nekk tɛeǧbeɣ i Zimbabwe, acu ɣef yettɣima ddqayeq-nni ɛzizen aṭas, i ddqayeq-nni ɛzizen aṭas, dinna i yettbeddil imyuraren. Widak-nni yettbeddilen i lewqat-nni ɛzizen aṭas, d tirebbuyaɛ i yellan rebḥent, neɣ xedmen match nul, bɣan le résultat-nni ad t-préservin. Donc, mačči d lweqt ihi ara d-ibeddel les joueurs. Ad ten-ibeddel balak à la 60e, à la 70e minute, u bas, ur ẓriɣ ara bas amek i t-id-qqaren en allemand, ad s-t-nini bac ma yesla-t-id imahat, c'est un point de vue d'un supporter, hein. C'est pas à la 87e minute ara yi-d-teskecmeḍ Boot. C'est pas normal, neɣ ad teskecmeḍ Meḥyus, dɣa ad tessufɣeḍ Meḥyus, ad teskecmeḍ Boot à la 89e minute, neɣ acḥal i ten-nwala. C'est pas normal. Lweqt-nni ɛziz, lweqt-nni attaque, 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 jusqu'à la dernière seconde, tzemreḍ ad d-tawiḍ le but. Nekk akka i fehmeɣ le football, akka i t-nessen le football zik. Donc, ha-t-an, yudan ccix, Allahu Akbar. Voilà, d acu ara d-iniɣ. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ diɣenni. Le public, la JSK yerza s waṭas ar dihina, ar le stade Nelson Mandela, une maison carrée, mačči di Barraqi, yebɛed ɣef Barraqi. Qqaren kan Barraqi, stade n Barraqi, neɣ quelque chose comme ça. Non, non, tebɛed. Atan une maison carrée, rrif n maison carrée, c'est pas, ur bɛid ara ɣef Lḥerrac, ɣef ssuq Lḥerrac, nessen-it akk ssuq Lḥerrac, neẓra anda yella le stade akini. Donc, l'USM Lḥerrac turar deg unnar-is, en quelque sorte, xas mačči ines, akka am la JSK mačči ines diɣenni, unnar n dakini, mais c'est comme ça. Le public yella i Lḥerrac, yella i la JSK. D wakini, ur yezmir ara yiwen ad d-yini ayen nniḍen fell-as. D aya kan i wen-d-iniɣ, cebba-d Rebbi ar zdat la JSK ad tekcem di kra n yiɣeblan. Ncallah, les responsables ad afen ttawil amek ara tt-id-jebden, amek ara tt-id-rren ar ubrid. Ma d Zimbabwe, icebba-d Rebbi ad yefcel. Ad yefcel, mačči mebla ma pusin-t ad iruḥ, weḥd-s ara yefcel ad iruḥ. Ayɣer? Xaṭer imahat les joueurs ur smeḥsisen ara, imahat ffɣen-as-id yiwen neɣ sin akkagi sseɛwajen, umbeɛd ad sseɛwjen wiyiḍ, ur teẓriḍ amek, ur nekcim ara, ur k-nettcakkat-it nekkni, parce que nessen amek i leḥḥunt les équipes, surtout la JSK. Cka kan ad d-yebdu akkagi leḥwayeǧ ur tent-tfehmeḍ ara, tili terbaɛt tleḥḥu bien, umbeɛd subitement tebda d abrid n diri, dinna ad tcukkteḍ belli asleɣmay yesɛa iɣeblan d kra n les joueurs, ilaq la direction ad issin amek ara frun timsal. U diɣenni Zimbabwe ma ad yeqqim, ilaq ad s-ddun i lebɣi à outrance. Ayen d-yenna d winna iɛeddin, ad t-ǧǧen ad yexdem, ayama yessuli-d tarbaɛt lɛali. D acu kan, ilaq diɣen netta, ilaq s lɛejlan, amer d lebɣi, Zimbabwe, ilaq s lɛejlan ad d-yessufeɣ tarbaɛt, une équipe type, d tin ara yetturaren. Les remplaçants ad ten-id-yessekcem à partir de la 65e minute, 75e minute. Point. C'est tout. Ten-ibeddel widak-nni, umbeɛd terbeḥ, terbeḥ, ur terbiḥ ara, ur terbiḥ ara. Mais ad mwalafen wway gar-asen, yernu kul yiwen i lpost-is. Mačči ad yettbeddil, ad yettuxam, takini ur ilaq ara ad tili. Donc voilà, la JSK éliminée. Le fait saillant, bien sûr, c'est le ratage n Meḥyus, penalty. Donc, d wakini i d le plus important, c'est l'élimination. Donc, c'est la troisième défaite i nwala akka di kra n wussan kan, la JSK. C'est malheureux. D acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.